Waqoma nge-25 kade eyolobola, wakhipha 20 35,000 konke nezibizo. Ngiyabonga kakhulu. Shaya izandla. Nisazongivuma. Awuthi ngivele ngimlaye, ngiyamlaya ma. Ngeke intombo yehle kodwa. Awuvulela ngapha. Hamba zandi intaba, ayehli. Ngicela ukwenza so. Ngabe ngeke yehle intaba, lutho. Ngicela ukulehli. Angizwa kodwa. Ngizela intambo sibalukhulu, ngikhathele kabi. Wesibali ngikhathele, ngifuna intambo. Intambo yakho yangisebenza kakhulu baba. Shaya izandla. Ngifuna ngosikhotheni la eThekwini. Ngifuna ngo-4 emsebenzini, past 4 nje la edrobheni. Intambo yakho sibalukhulu, number 1 baba. Intambo uyayivuma yona nje. Hamba nentambo baba sibalukhulu. Ntambo nje number 1 for me. Thathani light enqoleni noma kuyi-Fortuner. Lalelani, lalelani. Lalelani. Niyazi ngiyafuna ngimxoxele inkinga enginayo mina. Ngiyafuna ngimxoxele. Inkinga enginayo ngicela uyi-analyze ngendlela othanda ngayo. Nginebhadi mina. Lani na? Lokuthi iy'nyanga ey'ningi noma abantu abaningi bafika kimi beze kimi bezoncela ulwazi. Baphaphatha beguqa ngamadolo. Befike lapha bami bethi Dlamini sicela usungisise. Babe ba hey lalela ngimsiza umuntu ngimsiza umuntu. Ethi mayesesiza ke intombo ikhalekaza yehlanga ngeke yehle. Ngiyaxolisa bazalwane, ngicela nazi nje manizi ukuthi cha intambo ngeke yehle. Isebenza ngendlela eyisimanga. Uma ngabe ngiyehlisa shuthi i-value yayo angiyiboni. Ingoba khona wena, ngiyehlisa njengoba khona wena, uyahlupha hluphile. Sabona baba. Sexolisa mhlonishwa kade sikulindisile yebo. Yebo baba, ngicela ukubonga intambo ndiyithenge phezulu. Ake nishayele izandla. Kuseyiyo leyo ntambo. Yebo. Ngiyithenge phezulu e-workshop. Ngiqale ukuza la ngecawe le suka kuyo. Ngifonele ngumntanami ofuna ugrade 11. Ethi unengxaki esikolweni uyalala kwenza yonke into. Namhlanje ekuseni ndivuke ngentsasa ndaya kuye ndithi mandiyombona. Ndafike ndamfaka intambo esinqeni. Ugqiba kundifowunela ngoku uthi uthe mefika endle kwaunyaka kugcwele impethu indlu yonke. Ngicela uyibulela kakhulu intambo, umsebenzi wayo mkhulu. Ake ngishayele izandla. Mina naso siwasho ngicela ufike unginike sona sifake ispirit kuphela, faka amanzi. Okunye okubalulekile ngifakele sefika achele lapha endlini. Uyeza bhuti. Afika achele uzobuya uzongibonga. uNkulunkulu akubusise shani izandla. Ngicela befuna ukubonga ngakho ke Nakho mama, nakho mama. Lothi.